Renda pino kawiba da fungele yaka bamirino tangelego kende yano kabadike pa tewundi ba ke wano abandidanda tewundi bano hayturu ne sokorno seli ta sorongo te be sorongo turangi so ta borondira ko prince yono neno tama leno maro velvum da ni no be zonano tiguno ni na wuli prince tisana gal fa denen sire no do te ne zeker do tata na abi ziga do wata taw pino do te lo bandi makta kebe wono do te lo bandi katas bono taba poro ani kali no ko bunu wadi ginta te gaginda ari ketino kuskan metano kanzan so arabe metanzo ne ngeba almuhim kuskan no aino nitrotin no teno tiano bede kena ko ono kagba kaya ngai langan ni ati gaye brisika no koso dinge wo za wa ni ti gaye ta wo no ya ni ati no ku brinsi ati ni bi aga pe sare ba wo bonu abi ka bonu abi ina ugenda no aino wa don tiya wala don ti bongo na ngi ba mo bi wa ma ti brinsi no la ko no ni di zai ale no di zai to wai ya wo no ka ko brinsi na pele wo ka no ka diga ka musora o ditaga tago buria na no ntia dia kino kala dide ta unga ndi pa ndi ukena ti lokeno vege kano ke ngitinde idi mati bandi ya le yo panta ya no ma ya na so ko e mitadi undi dress ni so titire brinzi so mai no eno ndite mai pa ka uginda no adis sta mala masai ba adis sta mala tanga sono biti wala ndewa no gbere guru gir gbere kan kino atu bunu uginda no taso angi be guru gilgi ni di ba di soron dilwe yo pakai no tawana ya bai abi na ni ti bai ni adu atatan be go bano pa ka windale ngone ngingeno taban atino katazbuna taban di soro pe ndiye gegele katazbuna dize maktab de unangwali de zaga wabundi ka botu kalino noan bizana ndikati amele une me sekretani no kana no boturu de je mabus kanu nano ne angi ndi kwes ya me juzu ndi soro masala mabus soro no ta boturu ndi ngandi ke baga ngwana ndi gelege fa ne ngi brizino tamam yani ndi so ngano ngano ne cha bandi ndi wo ne soro na kanu ne acha bandi ndi wa windi ndi ngun la soro la no ka kan bino yani ala kan tandino kwes kalis ubutango dure tur tanditino duno ala ngon tumanzo fa ne no murtasi di jindi tawpiya an so ngano no ne na yuban dizeno den nen sire lista ni ta mata gano no ne ngi bi to principal na no adewe wa ga nu ngasa to du tiam pela no adewe pa ayno so na ngomba soro be ngudura ngi sole te gumna no wala ne mo su jiden kalis john yela ke biso no ngatanga ta ve so atino awogenda dize so aga ginda tiketi tikanoko ti yorta bingo da taso bingo no jano ku kulono ka tematino me wala taban ya wayi ngono be gaduguru wala ku giri prince gino anti dra wayi no yani taban tawna bele no ati yoroga gele ti yoroga no tangbondi tata wayi ta ku tu wayi ta ku ke prince no wurte ta kono ale no ti zenga gakuska no dono gafi gindana to bugino kan prince ngi be bi ati yo ka ko bi ti lazim bi ale ti nante zero rugi awa ku yo panditi digeno titingi kabargeno be ali wa ku wa ingon didura mai yani la to so wa kuna wala urgelo tisoro te kurindino dite mai fa ugindano alista malo wata sababna wa ginda ugindano alista malo sage ba gorba ile ta woku imma dite awa gbede ma urgelo gurgbede kan we an sogati biano dawa gbede no burti welo yanga ugumba patareni ni ditiel woni diba fa ali no gane ti ze ugindano cha te yani masapo suya tu wai te buwa no wuro dia ke no wuro ti ma ti wai so hu ali su sino atingi ya wuro ni sa ni di gugu ndagi yo pa kari sala ntona ali gatima ta uginda no anga gira gindanga ono na ne wai ta zombe be ataba no ayi wa du zere sala be bi matigi na zere zere wala wuro te ugi abrizigane ba no ana ke abidati so madrasa ka bidati brinji ka no me di zeta tasis boka kenisa kaina na kana wala yakini ya brinzi no taban da mu kenisa ne brinzi taban ngo kenisa na kwendel no ay no go no tewu. Ti do ti mai no ka madrasa ya data ti ati ngilka wi tati matalim taswa je batel no brisina ati matob nano ati bitob nano adi ngo brisina ati kano ati tiro ngo tobo aketi ngo na sola ka soro ngo tobo lungile ba no bi le wadi tigir pasana ka ati da tobo no kana data wi madrasa no te goto kumi no te wela ti te ka ati ngo kenisa na ta madrasa na pino anko anta ngira faniano de ango madrasa na te kenisa de pa madrasa ga brinzi no pelegiga madrasa no wasa tabati domsu no du tabi du timansa no du tadi zuwa pol no du kak bavra du timano ga ngai wa bele ti du zuwa ti lim ta du ti domsu timansa no ga du te du o madrasa no no ve kan sikra madrasa ga mburna ogla abru kan wa ge ja biya kanti kan yang kan no brinzi no kan no ve ku ta madrasa no de no visit kalis urute rason be madrasa no tabi no ti yini ngwangi bagidi ay ga mburna utanga sona we pa ne zatu brinzi ne tu madrasa brinzi bandi so ko brinzi ga te binone ari binena no ne ti biya ti madrasa kulu kulu be ko madrasa wala ba batri wel no yatane ke buserge ba ne tu madrasa ke no buserti ya te ya tu te madrasa ke tu na matande no mene brinzi tare no na ti mama madrasa Nde so madarsa kano ko bingo no ba wuru ngon mvedi tagir gu madarsa ni tado ti gawuru no abagbandi wala so abes madarsa anda ngon dati zerno ka wide gbite wonju ukawe ka nju bong ti foto de wala imono wala ka kporo be dap ka go morte no ka ene ndi dur kano ti ak madarsa gbano wala ya gi ak mo kano nga sono ve windi ru bora ba ti ma ti ku purze windi ru ba tane kon ni ko nizo wawe so na madarsa na ka bu kano wala one mezeker marum luzumi dono ne ano ku seminario la so ade tabuna wono ni tabantino aso wa tura mande tabuna bu bel wonze ni ti luzu marum luzumi dono deze marum erne odut dina sono no atura mande ti tiga abuna no bu bel wonze bi fidi keni sana wona de an ko katadara ba fa atri tira sam dige no bu luzumi do ti dige kan musa ya ni druindo ta lo tabuna ba e podo we no ma madrasa sa sama no kulu no ta buna wangi bawe be na no be na madrasa ni ta kuni ba ta du parte ba ke ne dur sona ba so akoni no musela azo musim patri atri je luzu de senege ti ya ti zende zo kwani ti matande na gwi akuma ni takuna ubaden ti doti ti abuna ke no arre du ti ate ya no ke la tu motora din tena ba kanu ka dur sona be kanu madrasa kele nganda du na marale ndin dalano le nganda ndin ajur torano ga erne du ah erne du ah erne one du ay nauno anda balanja buru beno a bazia nauno a wili binda ke vono ajur vono ajur ubaden serba siak nautino abinda mono bazia bagano na sona no diga nunda aiwa sona no mena madrasa na kanu dur madrasa ba Bino be madrasa abai no dai ngon taban bila de ta madrasa no ka missionaries ka kam ve kenisa asas de no ka missionary aha ndi so ngona ti jeka ka we no ka we ti ka ntaba kenisa aiwa ka bi taba azondo ke to rode deni wa ka wi taba kenisa wo ngoti magana ti del zengo do ti malim ti lim din son diano ya ndi stephen dan wa katiri ya na so andi suzo digaganti ya ka italino ndi stephen da stephen ndi anso ate mai no be ama madrasa nte ingilizi da arabi no da ta gbe ban son to sona ma son gam va dia makbo pandita de stesi tinda no tanga son be ama tan son son da yon ken jo viridi gbe banon din ngano ibibi sote tawula no maka buna no ka no bintaga su ya le tika buna ba butu zato ba wala gbe ka kenisa na wala kam sindi bindano fil akhir yani ingal lena kamaro ka jor ka no awila binta ka no ma ya be tu zato ba kam por tu nda mo ku ndi zato da ya be tu ba ya ka no da ma la ka tandi sueno aga italina ndi sondi tete gubele ti wa so din ya nti zerbu bumburu ngo abuna zerbu sor bumburu ngo ta ma bitongo zato no ta le ya sala mo ta di ba ka no ba ka nda no atano ke ka no ka arab ka mbar pa no nanda du sondi ba paso kasol ka vara ka vara wati no bi sondi bi kporo bi no ti virve kam ve kal wuta kano ko tengo tarang bandal wunango wunango no nga bujeske felen ne wona matino ne na ko tum al sak mandar se ko tum ano ne no te gribe ke te gira fani no bi wunango nano ya na karwo jes nditi warongo ti ya miti rumbewe angona benda wo kana awa angona wo na zato ila ti ya mur kapta di bu ko bungo no taban tera wango no shedid ay ti ma wotino di kal. Kan silik na de ke no kano tengo. Pa kano ta te ro kongo de kweli kene korson ni ti una ngona wala kene korson do. Ne dino da ve dono ni zato so ya taka vara ti ate no ni ve kalas bada wana ke ni te ota akumano de se akumano ti ate mabi ilayo. Wallahi ne. Ngana binga so kan ve so gondoro kusana no. Ni zato diga mi ave mai nun tati o ke ne no vela mai man ta tele fa ai bitana no ne ni be dogban so ne awela ne ma wola. Kene ya be hakige. Ve ke ne tangi ve ni mai la ngano ame an soko biada wakati nzombo ja mining bakati digi askeri no ni mama. Ke biga kporu bi ngonda bindakan waduri do magbe abinda brinjila lakin da kano ko ngon be angindi ndi ta mande ta kan ka vara kan marufin kida no agade. Wala kanu ngon be ta solo no tikka no pele ndi so ta wode ke lakini ala ka be ka kirta dula la masala la morum falu kanda. Falu kanda. Falu kanda no ni mande te gutu katir. Falu kanda no felen le ma falla. Le uno siringa. Le siringa ukanda. Ke lakin nino abunu ka soda wongon ya do te bile njengena no ni do no do de do ta bagar. Ti yel bagar de so anzi tubar ko so. Ke kan jengeno mogu ta anzi bagar. A di jara bagar sa war ko so kan jenge mogu ke falo kanda no ta te de bagar ge. Ti mamon ti minai mon ti minai bagar ke rubuta ti nangbo ke fa kan ti be jamai tu itu madar tadba ni khallu ni fuku yani ka ba mora tam ba dura war non ti mogu ba mon itu madar tadba muskila ka so mon ba ti atirti war bagar ke ki kanu ko te inglisi ka inglisi ke ala azrad fahal yana wa dur so ka wa ta ka inglisi be fahal atir ka ti leuna ka leuna ka ngano ta ba no ka inglisi ngonta ba ka track ndi mulak patin ta ka masrin ka ina ka ti di mason ka bindano ti be atir ti zo be yani ko so de fahal wa atir ke fal on ti ke leuna usiringa ukanda lewma la fa ni amande no ta wuruba mande ni doi ati dakale bislam ya ni do ma muslim ni do kan for ni ti doi ti muslim do tanti ka windo pi ko turu falga de ta lo ko te muslimin tagale ka muslimin ke morndi aywa pi no ka usran do ko muslimin ubade no do kan bi comme so sitin tegreben ka wana na wano ufalo kantano ni awursa ni kasem babu ndino kasem ka biya bi mama sa ka biya te kini sa sitanga bo kan bi wono James falo ne te watano diko no gono abuna no ni awa ni tiya la ma afro la ni windo diko no ko ko ne ti borban do bi tigna de James Fakir ala James Fakir awa ba de ni tiya tino awri gede no buse atir tandi ni tiya bi kini sa kamna tino be bi sitina no aker dige holiday no ka juma o mlata wala yaw Giteb kensa tem lad no ka Jessica bu serante de tir de ka James walo no ka James dati ano ka we be kensa ya ki dam te kensa mo wa we no de badeni falti di James ta wata je vono falti ya kan be James ya nda don me ngo da mo ka be te kensa no dim te kensa no musu no musi ngono ina musi ba ga no ati bi falka na no jan fal ka mon fal ke zile ge kalas ne duruka ya doti muslim ke ba na doti wonta english na doti wonta ta arabo buru bene ba daibe muslim no ako muslim ba bene no ne muslim no falti di biada ke bene dura doti muslim yo welo be fali abi erne du no ti mutrano bene dura ti muslim yo e ko motari ti no me duro am tertiba ti limo te suye wela la ma ne di ti muslim soro ne atali me baden yo abana ti no ga biga buna ga bindaga ka buna David ka buna Lino ti be motora atino abenda no ka bi mesiya no tabango no ngono baptism of desire uro tare no aja ezo yo ate be kalas ngodi fal do mlat no tirno atina zemba ezo ate ze batem do to mlat ka kanga por pidi kon yo taba antino bi do talo Peter Melvai ni gele fa ka Peter Melvai ke wero ta voya ka dige be kalas alvia te zon ke e kparo lentriti dono tibe mutura sage lengno tibe tungule ne taba ningi sote ka sona ba ke faltiri we window no Peter Melvin Peter ni tibe Melvin ke lenga ngodo be yo ke Melvin so be leno Peter baba yo i le tika Peter do. Le ka pitar ta mar pitar adu kalangan adu kalangan. Ya Allah. Kalas ati zele ka pitar ka fa falo kan tage tri age ba ya je baptisme be. Niti wello ya baga ndo te utu falo te utu ndo piga we dawdi min sorno banda piga no de ati masi e baba do tawna buse ti soro be na buse abuna je carte zuru be do ate zo amanda tigi ataje baptisme zuru o biade uka windur soro ka diwe do so wi ga wuli ga no pino soro ka muslimin butar ti dino me soro ka utur fa la no ka kamis pa butar ro me soro uka windur ka fa sal ka diwe pino no ka muslimin la soro mina kulu kulu adi de fa ka fa ke no usoro ke no gasabe ukantanga no asitan na kuti wiswe sitan ya warga no azenji ta ka no ni ta mandati warga no taren ya teji ya buna ka tirse patem ju kanta le no dane ro kanta ke aje batem su kanda ngaono kebe aje ke ju kanda aje we abuna ngoje batem su no be ma zo de man ki inda ya sultan tum su mandate yo ade ke no be man tano kanda tare yo atri ke no tazwir ade bandu kanda ke soro bandu fal soro kano ko komisi malabat soro fa yino be matino ana boro ngono ne ngi soto wa ne de dubartano tia bake ga hisuru ndo katiri don afa ubaden kini sana wo katedral no atande fal and kini sana go nano atande fal no fal lu kanda duze den tik misil misa jiga gisis ba ngo kini sana wa kan jengete matindino tano tan yani kan jengete ka fal no wa wasla Fangano bingon muhim no nati. Asa shirid bi galak wala. Ngoti du bata ngoti fata eka wiki dia itu sundiro. Ngoti ga wiki dinga tori ke mono ono. Bitana yani kenisa na ingo nengi no ati no wana ka ganabi. Ana mve maina da vosirina. Ana kwa furwe monti kenisa na. Ni te utabandege kene bandege. Leono diwe mere wilege ngano wana ka gana naga va wi nino katele utitaya mvena kono ngana no leokano luka wala leono diwe ano woroveni mavosirna ana akanjo kenisa tegir pa furvena no ngana basmandis wakara bado dave kabona kuzwa kenisa ngano ngonengi ya taba kenisa nano kala kingo mvetana no atandi fale no ngono ngon ne ndi banona lakini ba lakini sono nengi no be wuronve ni kurese ye no a bi mandes ni wiran ni kele ni amande wilgi au virge na ono ndogo le ono levono fangwa ke le kana kersen do kana fa de ne butin gal skulo adije amaino atino watamana mana kasili mete yigan adije kurese je zoniti niti rakaba aino nin kan otro kan kemon tibai tibai linga emon aya wa ay wa na dugul asabu kini sano sabi no akumana le kersen do gelo gele ke levono a ufangwa ke na ono a ndogo lango bi ga jiberi wa koka ino. Renda pino kawiba da fungele yaka bamirino tangelego kende yano ka vadike pa tewundi ba ke wano abandidanda tewundi bano hatur no jule tur fegba jule tur liba jule tur bangibano danda matini kinda ke dan tewba kada danda mati sokotiga na taba no James Fakir fa ate juba no 48 sene oh fa yingono nengele ti yaba no yaba bitande no bi 1905 unino ka askeri nizamu wa islam ndono ati venino ka muslim no katino bi kumbale uno farjala yaba no ga faranga ni weno do bele didi aga ketika biani a fitu itu parmeta bia teko tumbro fawono akete ta tika bia ta di awo. Ani so meeting no ke gbia kulo ni fa no fa. Ni yutogba kano no ti ani ti anu ta se ndi vedi ya masafa ke madu ni ti be njiga no njiga gbia ke ka gbia ba ke no ai no sabta delta ni pendi ndi ti ve wamna ke ndi di woyo ni ti ta gbia no ka sawa ti du var intima ti ai bono intima so turte no ningi ve kano no ti dura dele no ti di fade kano no ti fatato ameldeni la ti di welundo de kagbe ti di del basé fani ti de no kuma no farjala no ka uda skeri ni ti bita mande ta kuma ti mamma ko ji kuma le o ka usirinka je fal na jo ma farjala la fa wono kuma no farjala no bateta ndendo kwezno ni ti vaccin ni genit ni binda askeri ati di jere ni askeri ni del di sibandi farjala ke de mabangao ndeti ani ti tala bishawish ton nano akameti ketino jurkatas awa fa baburu ati no ashambe no nditi keti jurkatas no nita teka masajin ti welka boda do ton ti di tegu batako dele na ton na wala yogo ay no ka jurkatas ati ke no jurkatas na no asola no aton kubri na ndia mai no tang ay local kai ngon katin taban ka arabia ta wona wala fa wono ni di mateta nde askeri nono ni di bano ve kawe boke no mashallah wa ni de no ve nde askeri nono ni abadara ko ni takawe fa leno fa nono zajo no ka masrin ndi ngono ya try bagarwa ya wodo adura daba bagare ni titi jerde bagarna di ni bagar bita yala dati nje bagare kama serti di je fal na lena fal na no fal na tarab no woti famu bage lena di no bitana fa ni be gonde askere to ko wile ka turviare leken fi nihaya adi de zaizo gubala zaizo banu tana di sura dunitina ni bi mufotis be tato wala wa bonu kana onde mufotis ti be kalas kabiga kafana ka ti bitana na amu moina adi be kana ona welu do bitana de ndi meti daga bala ndi meti ndi siba na kada na ndi ti di welu meti anu bagari we ati di zeya bake ze mataka na ondo ataka na ondo butana wona ni titeta nde askeri no ati da yi ni tikbia kaba ndriasa nga mahakama no silia ngano da approximately yongo wallahi ake nano ishirinat galiban bika arbeinat da arbeinat andisa ni aten conference saba arbain gi 47 na koni fa wono ni a yente tani tikbiano kano kagbiati de hectare ni beni wa so ti songa junube ni ti bitasono no ke kan bandal ve ngo wandi zermaya abe akuma ngo ko ngati waso dida kuma ngo hectare yeso ya ngo sinde biano ngo ti zermaya no bi ya taga no ndong ya ngo siga no ndong mande biayo faniti ve talima hectare no kana udo gobia na toke wala gobia ngon ta kuma no ke to wala ay toke wala nike no taga no taga no ke baden ka maluma ndi inglisi ka bono ka malian yani awol yingo ne amai siteta gotin bandal no katino ka kenisa mumu bitandiga Ferdinando Goy itanakana bi kpodu kate tale Dubai kenisa nagate fadura ma siana ti renovate kenisa nano kan bandal ti biade. Ni titi ke ti wiwo biga ti telo kamis. Buka ay. Kamis faham. Kamis no. Di warga je United Nation. Duwana. Duwana. Be kan mandalo no bura maga no tawaditi Islam. Udani ya ku Muslim. Wana. Kalisa Muslim. Ay. Mabage suraje United Nations, suraje Britain, suraje German, France tana ku. Baden suraje hakuma nga Sudan. United Nations di jawab di hakuma Sudani. Dia pasti free. Tamban dal titi keto. Niti yagri mudria be yaki ngonu Muslim. Modome ti waso ti dafi din mesi ya ngonu. Veni ani ta deliver. Fa nditi de kwa le ngoti yaba doti sor iya so le ti junub mwa waso gbe Another punishment. Ngano ngano tani mara nimeti waso gbe majal nga siasa la. Kena fanga so ma siasa aslan la mano so wa din. Lakini abe ngamba dalta ban siasa da din ngak balenje. Kana no be di sono buskati no be di sono ta sono ya ba be. Ati no be so mon. Ba ni kile di gano. Ni be warga no ayu no ve mewe. Monta yo ve sono no warga no di ko no ve. Iya sole ti junub. Mo wonjo ko ve nwa wa sole ti gba. Ni ve ke ni no junub ni ta wa sole ti junub ba ke ka no ka hectare ni ve ni wa sole ti junub. Mewe. Ti ve no mewe. Di sondo vondore. Ni ti di delba. Min go wana ni ti ve ka kpodo ka wa vango kamis to turondi mo ka muslimi. Dungon virno ni ve du yagu kenisa. Nano abi 60. 60 or 49. 59. Khalas duti yai tibita kamad katakumi. Deni kalisa. Muslim. Ni yora be kanisa oni muslimir ta Islam do ta akpokpo hawana da won kambe ngi so Islam de geno. Fa biwo bi wono duti ate te kanisa ti ve ati de je ma baptisme judu no. Binga solo ligang bandal mendi ti ve abit no. Ni ti ve din Muslim no ma servil. Dat so on biti zoga ti soro dati di ketibi ga kadang on vendino ka abit no. Ade gumoro ko. Ni ti ya birne dut. Birne on e dur mamudia. Kirne ve mama talim la. Nafsi chona soro. Mutati zenga mbazis manano mewe. Keni ze birne ve talim no sono itu wa binzo na aino already talim. Ansa sona di no do binzo wa zuma biudu la. Ko bi no di ya. Anjezo. Ana ge taban gubal kai nana ne ti fanga zona wono ni ga telisa ati askeri no. Bana ti sorote tanata kenisa tina katando. Ka kenisa ti fatati so tandu sama kenisa kan mendal biari. Ana ni ti ve khalas. Dati ka kenisa tandi no. Ya ba kuma ve tandu ni jaji ka kenisa ge. Nano du nono ne kawila taba. Ka kubwa na ngonga tino alonon tino. Fa wono ke du jete mamudia du ken busher bal mendri. Du ke tino bi kenisa. Kan bandal di tabi sono ni ve kluru ke ti vo di ti manda worni ve wino no ni no messi. Messi. Du wa sono zi yaba taban yaba no angongba amomo yiga ngongba. Du ba yom sebi du ta aba du del te yom la no. Du be yaba sono no anoti biga no so fa yaki ya di sango ta hin sono no. Te bi yomit ni ke ni ti te furve. Modirti ke tu ting bandal. Se kursi zo ami fali anu ko mi be in. Yaki warga no ne duro be mo mandate. Biga wi no kama sindi ya bikin sa. Ve mudir ke tono berse sa sono venyi. Ve ka wino no aka windi warga no wala ka windo. Tai murone di fe. Ye mudir be aka windo no be khalas. Neti bundi no ti wazo no. Ndiya bikin sa. Warga no ne ga mandai. Isa ka wino ko winde. Wujud de no tare no no sono ma dur ba dur no. Fa wona ke no mudir ti aris ka jesh. Taba ni do ti messi de ke ki ti yo bongo ti di do kan ti di ti sele bu sen endoni kan busha. Ngoba karna kan vo ti sen endoni ta nord ta nord na. Kalbini kinsa ka jesi di kurni kitana. Gerson je por na kan domni te dipsik awu ni pel ti wo gamis. Ni ti wel no dog busher kan. Ni ke ndiri abagwa. Nge ka wo. Dia bi commissioner be. Ngono ka na ngono da be adubata ndino wudu sobono dog kinisa. Atik binida ngutam fel no. Ano iwa mawe. Sini ka kan yati grindi. Kaid no ka bitana no. Ati di germi. Ka vara. Solo ne wajung no ne tu war bi no war. Ay mi wala. Fa conference ga 47 no. Ni Justin Law. Ay wala urno bazirma urno ne jongna. Bazirma Slaus. Well no tao. Dije fiti di wa vudu gadi ti soro ni no maulana. Ismala. Yani no ka wida ko tigirban tisa wala 10 sene. Nditi wel tani di conference ga 47 na. Ni ka talab no ka gai. Separation ya federation. Di conference na. Di conference na. Wono ajuba kon. Ajuba kon. Ni de kata wosu ndo tan ni janjane ndi na ba. Gimo. Nditi telif taka instance no. Taban ka junubi no kambe de bano afkan ni no ka barao. Met kamati bindino no won nditi delte bano. Kubiti zeria ba. Ni viaje kartuzo ni tia gad bakano. Motis tenzela ive dor arabia siya bakan. Yawo ndi be diwo no. Mo foti stidi wene be fal no gawe. Fiti wina no ti togbe. Anyway, be anu no vesi vogu no. Mo foti be min tan arabia na delti soro ya dita. Yari tani. Arabia ya delta ditani. Fa wa mashakil no be mati be anyanya wano no. Me wo won me ka tin ni terndi yaba. Ni atia wo. Tia tanani. Yes sir. Wa no bakat. Tia tani nani. Ka nyanya de kan agbandi agbidu kan ande Yusuf Rasazna. Tabi yelo bedu yakan adur yaba ntini ni ferish yaba. Ta dogeru tumantono di ketia ijaba be ndi ketia ba no ndi durnan na busere. Tia ba be dati ti mangaina na. Dati di fungelle. Kan ngonda dati na ka we foto. Wani ngao. Ndi meti gala. Be ndi no bisoro ndi duro ginda ndi duro ka somo ke ba bete daga kiteno ndi. Daga kiteno mandi sana somo nteno ne tawa. Ngeta fanga zera. Ta furve fur ta tayo bi kumba di tap lafta ndo ti mailewe. Du ka biti. Ke ka ka vera. Ino ngomano no mai sab ngoyo. Kanu no tursa pa no ablafta ti turu dukon yoko sutino du ka bino. Kanu ti veke ngwa ti nji kporu no ta wiwono. Zerkumano no yatanise. Gundel ti mandire taban kel gindaro no. Nambere ta no. Anu mbere taga jesa. Nditi duwerno de dudi ndire. Ngana wol no ngondo ati tanino. Dudi duverte bo keno ati di yortu keno vedu yagbi kemyo. Ngan keno abrinji. Ni feris ndoke gi. Duti ai titi gotirabina. Duti zergirke. No du kan ono buta kukan. Duti duvar ker scout ka ati ayorni isa ati gellu. Lugita kuna ke duti ai isa yagbi kemno. Uyai masafa no dude no ka de depan tige. Ati we falta we falta. Dude no hostin mano ka dure ya badigano. Ndi subai ya tega. Taga ye mure ka kai kwi. Duti ti yel goti kita. Ka keturu no kai ta wona bitana no ka Filberto Ushin. Fa Filberto wila. Dude kano rino wo. Ati ti zai go zuro duti zai go kwes. Ya ba beni no tabani. Ni durna ya to ta ne di feristo tajo. Ne ma murtala ndi sanga no kambe mati. Ano nda bano taban kono kan joginda. Ngo bai. Ati ti agbisa kamsa unuske no kano no kagbita kuno rubanu kan ni tankel tide. Anyway. Ve god dita legi. Rino wo. Rino uno kono titi. Jeginda kana. Yoko gwiginda ve iya wono ngontaginda bono. Nimeti fungelia pa yelo la. Ya pa furve gutano. Ta goti matitina. Kadao. Kano taginda bini yake gbitan. Aketi ano bisa sitte unu saba. Ne zom ve gbi kamsa daga kai no kata gbi kem kono. Tampia. Ndu wele kulu yate kulo de. Sino neteri no wo ijeyaba. Ijaga bigana wonta ginda mizula. Atiti welga no ko sozu. Da gelia pa. Abando ano ankonga. Kala do titu eno tanto no. Tangbo. Mai no teto. Duti ya ditibi gotino. Ndino kulo. Gupendita yaba. Mete kana ono di kosong bogo no ta do tiri no. Ndi karti funkel siru tayaba ne titi jerbi yaba dize kuma lude kana ono da gagirsina tiro kaka yaba baade vadu dano mpe guku no gu dano dano hadawo be yaba dudi no geng bogo tiro na oke dungi kana ona ba fungel ndio ke ginta bidala tati sidu da duro vanzine ta windewe yes sir alas dudi di tala ke te gere ngwa lima didi ke di banu site ni tado ati binzo ti tado na ve amako zikana ono ti mako ta dona ti zako kana kalas zaidi di delka ta dona dele kasaker aka na ono ka jesu do so ga gono gelti do brinje kan ti di wo suku gono kambe ma ati di nzik bino de sabino no abu gono fa ngano ngayi ngon kambe matin ke wonga nga 40 54 no ka jes tidi taban kabinda no ka three company ka jes mulakbat British taka Masri no kang badal no jedda wajigak biya ta ya Masri visa mandi Jamal Abdel Nasir di bedia Masri ati ya tandik bika ziarat jitu ya keno Alexandria no Jamal ti diketindi be ya fahal jesh ni kang bandal no ke tie gu junub no randa istemir ta ziara wala dari deleke ya ba bela aksanti deleke dititi del Khartoum ati di zinti Khartoum sinti di gu junub lakat ke jesh yang mandal ti zerka tak be ajunub ke junub be ati di sindike tiri tiri agu junub nano kai ngon yes. Fa suku gono kambe matino biduta yaba. Ne di del ne be yaba. Ne bageno be yatsa ne dura singo ke. Tangbo wa fere duta yaba no. No gona. Gona. 60 64. Ana. Ni zeve mana ula anetidi yake gusimneri. Abu Sherkan. Abu Sherkan. Kalas ni dunke tarani kage. Dunke tarani. Ano yingo ne wa jong bisar. Wala ano fikra taban kwes kalis wa shukran kalis jong. I know 1 hour. Nega diga ikhtalik tagalo. Abu komden ga 47 ayo. Ma so neti wa jong no ben ma ati no ko biga no ndi durso separation no ndi durso federation no. Ngoba no tekela no. Nga bati soro bi ngono awaile tia banoila. Yani kaya bandita lolik lendi sahara. Ay yani asulu bi dotika gugol ka siasa ne dura ilendi ko. Kari taive le kan no binda suro ndika no binda tati ino ati leita yenu. Posta. Posta no. Yani magul kano ngo kambe mfugu gono no wilawe. Kene tili we wuna farno be kana una sura ndita yena. Dona kuma de mai. Ma dono kana undi nditi waza kuma ve ati buruno ka ka wor mon. Ngobage tagundi sona ge datili basura wa ferdinand gwa titi mai. Fa kaino piti matino adono tinda. La sura ngo wa ve ndawula ti funduka we tagayi ngono kabinda ve matin sono. Ka wi bagara ngiba. Undawula ti wa kuburuga ngai ba. Buruga ngai ba. Renda pino kawiba da fungale yaka bamirino tangelego kende yano kavadike pa tewundi ba ke wono abandidanda tewundi bano haturu no jule jule tur feba jule tur liba jule tur bangi bano danda matini kinda ke dan tewba kada danda mati sokotiga amergoti mati belbo sozi kan sinigangwa ke mati siso belen kon timango bano disozi kaka kaka.